Alors, bonsoir tout le monde et je vous souhaite la bienvenue au Club français de Epsom, surtout ceux d'entre vous qui sont venus de loin et ceux d'entre vous que je n'ai pas vus depuis longtemps, au moins 1 an et demi. Alors, c'est un très grand plaisir de vous voir tous ici ce soir. Comme on disait à l'époque, salut les copains, parce que je pense qu'on est tous des copains ici ce soir. Most of this evening is going to be in French because c'est le Club Français. But just in case there are 1 or 2 of you here whose French is a little rusty, we're going to start off with a short lesson. We're going to revise irregular plurals. You know the sort of thing, you probably remember it from school. Un œil, 2 yeux. But we're going to look at just one in particular, which is a very irregular plural of un petit beurre. You know what un petit beurre is? It's that little biscuit that most of you probably tried. And this example is very relevant to 2 of the singers we're going to be talking about this evening, Georges Brassens and Yves Montand. Does anybody know what the irregular plural of un petit beurre is? Colette? Non, je ne connais pas. Vous êtes prof de français. Vous ne savez pas le pluriel d'un petit beurre. Tiens. Bon, alors, c'est. There's more than one petit beurre. It's des touillous. Des touillous. And we're going to practice this and get it firmly fixed in our brains by singing it. It's the best way to remember anything, and I can guarantee once you've sung this, you will never forget it for the rest of your life. So, we're going to do it on the count of 3. 1, 2, 3. Un petit birthday to you. A petit birthday to you. A petit birthday to you. Un petit birthday to you. C'est bien chanté. Alors, pourquoi est-ce qu'on vient de chanter cette chanson? Parce que ce mois-ci, on fête 2 anniversaires importants. D'abord, Yves Montand, qui aurait eu ses 100 ans la semaine dernière, mercredi passé exactement, parce qu'il est né le 13 octobre 1921, et Georges Brassens, qui fête son anniversaire de 100 ans après-demain, vendredi. Et c'est pour ça que nous avons chanté un petit birthday to you. Alors, on parle ce soir de l'âge d'or de la chanson. L'âge d'or, c'est, selon moi, et peut-être quelques-uns d'entre vous aussi, la période de l'après-guerre du 21e siècle, c'est-à-dire de 1950 jusqu'à la fin du siècle. Pourquoi? Parce que en France, vous aviez tous ces chanteurs et ces chanteuses. Ailleurs aussi, mais il y en a beaucoup plus que ça, mais c'est une période extraordinaire. Et ce soir, ce soir, nous allons faire un voyage à travers la chanson. Et sur le chemin, nous allons rencontrer des chanteurs bien connus. Georges Brassens et son ami britannique, mais qui est presque un Français honoraire, Jake Thackeray, et quelques-uns de leurs contemporains, Yves Montand, un petit birthday to you, il y a Jacques Brel, qui n'était pas français, il est belge, mais il est considéré comme un Français, Charles Trenet et Georges Moustaki. Et notre voyage commence à Sète, le port de pêche sur la Méditerranée, que je connais assez bien, et où je suis allé avec mes amis Stephen et Diana. Je ne sais pas combien de temps, 3 ans, parce que entre notre visite à Sète et aujourd'hui, il y a une période que je préfère effacer de ma mémoire. Pourquoi, vous voyez,
où il se trouve sur la carte là. Pourquoi à Sète? Parce que c'est là que Georges Brassens est né le 22 octobre 1921, et c'est là où il est enterré. Selon sa propre volonté, il a chanté la chanson Supplique pour être enterré sur la plage de Sète. Alors, c'est pas exactement sur la plage, mais c'est au-dessus de la plage, alors pas loin de la plage. Et nous allons passer par Narbonne, qui est légèrement à l'ouest, pas sur la côte, mais presque sur la côte, où est né le chanteur Charles Trenet. Si vous ne connaissez pas le nom de Charles Trenet, vous connaissez certainement quelques-unes de ses chansons, y compris Boum, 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 et La mer. Beyond the Sea, ça a été traduit en anglais. Et il paraît que Charles Trenet aurait écrit cette chanson en prenant le train pour aller, je ne sais pas d'où, peut-être de Nîmes ou de Montpellier jusqu'à Narbonne, où il vivait. Et le train passe, comme vous voyez sur la carte là, le train passe après Sète, le long de la grève de sable qui se trouve entre le bassin, l'étang de Thau et la mer. Et la beauté du paysage l'a tellement frappé qu'il a écrit cette chanson dans le train même. Et c'est avec cette chanson que nous allons commencer. Si vous connaissez les paroles, soit en anglais, soit en français, n'hésitez pas à chanter. La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges si purs. La mer, bergère d'azur infinie, voyez près des étangs ces grands roseaux mouillés, voyez ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer les a bercés le long des golfes clairs, et d'une chanson d'amour. La mer a bercé mon cœur pour la vie. Alors, la mer, c'est un thème comme on trouve des chansons sur la mer chez beaucoup de ces chanteurs qu'on a vus tout à l'heure. La Méditerranée de Georges Moustaki, avec la mer du Nord, c'est pas la même mer, mais c'est une mer quand même, de Jacques Brel, Supplique pour être enterré sur la plage de Sète, qu'on vient de mentionner tout à l'heure, et une de ses premières chansons, Les copains d'abord, c'est une chanson sur l'amitié, mais qui se fait sur la mer aussi, que Georges Brassens a écrit en 1964 en couverture de son 10e album, et il a écrit pour un film de cinéma qui s'appelait Les copains.
de la littérature au vent des maisons, je te le sors, je te le sors. Son capitaine et ses matelots n'étaient pas des enfants de salauds, mais des amis fantômes de haut des copains d'abord. C'était pas des amis de luxe, des petits castors de Pollux, des gens de Sodome et Gomorrhe, Sodome et Gomorrhe. C'était pas des amis choisis par Montaigne et la Boétie, sur le ventre ils se tapaient fort, des copains d'abord. C'était pas des anges non plus d'évangile, il n'avait pas lu mais il s'aimait toute voix dehors, toute voix dehors. Jean-Pierre Paul et compagnie, c'était leur seule litanie, le credo, le confité au copain d'abord. Au moindre coup de Trafalgar, c'est l'amitié qui pose le cœur, c'est elle qui me montrait le nord, me montrait le nord. Quand ils étaient en détresse, que le bras dansait des SOS, on aurait dit des sémaphores, copain d'abord. Au rendez-vous des bons copains, il n'y avait pas souvent de lapin quand l'un d'entre eux manquait à bord, c'est qu'il était mort. Oui, mais jamais sauvant, jamais, quand tout dans l'eau de se refermer, sentant qu'aucun ne sort, il manquait encore. Des bateaux j'en ai pris beaucoup, mais le seul qui était le coup qui n'est jamais viré de bord, mais viré de bord. Il naviguait en terre pénale sur leur mar des canards, qui s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. J'en ai pris beaucoup, mais le seul qui est le coup qui n'est jamais viré de bord, elle virait de bord. Il naviguait en terre pénale sur la grande mer des canards, il s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. Bon, Georges Moustaki n'était pas français d'origine, mais il est né Giuseppe Moustaki le 3 mai 1934, alors un peu plus jeune que les deux autres, à Alexandrie. Et il est mort cependant le 23 mai 1913, alors pas si longtemps que ça, à Nice, alors, au bord de la mer Méditerranée, comme les autres. Et il a écrit, beaucoup chanté sur ce thème de l'aliénation, l'idée de l'artiste à part la société et aussi de l'étranger, comme Camus a très bien décrit dans son œuvre L'étranger. Il a chanté une chanson qui s'appelle Le Métèque en 1969. Qu'est-ce que c'est que le Métèque? C'est l'étranger qui fait peur et qui réveille les fantasmes les plus irrationnels. C'est pas très long comme chanson. J'ai même laissé pousser mes cheveux exprès pour chanter cette chanson. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec, et mes cheveux aux 80. Avec mes yeux tout délavés, qui me donnaient l'air de rêver, et moi qui ne rêve plus souvent. Avec mes mains de maraudeurs, de musiciens et de rôdeurs, qui ont pillé tant de jardins.
avec mon ombre, avec ma bouche qui a bu, qui a embrassé mon cul, sans jamais assouvir sa faim. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec, de voleur et de vagabond. Avec ma peau qui s'est frottée au soleil de tous les étés et tout ce qui portait jupon. Avec mon cœur qui a su faire souffrir autant qu'il a souffert sans pour cela faire d'histoire. Avec mon âme qui n'a plus la moindre chance de salut pour éviter le purgatoire. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec et mes cheveux aux 4 vents. Je viendrai, ma douce captive, mon âme seule, ma source vive, je viendrai boire tes 20 ans. Et je serai prince de sang, rêveur ou même adolescent, comme il te plaira de choisir. Et nous ferons de chaque jour toute une éternité d'amour, nous vivrons en mourir. Et nous ferons de chaque jour toute une éternité d'amour, que nous vivrons en mourir. Et Brassens, lui aussi, qui a beaucoup chanté sur ce thème d'être à part, d'être étranger, d'être aliéné de la société où il vivait. Mais il a aussi, dans une de ses chansons les plus célèbres, il a parlé de gestes bienveillants de certains étrangers dans cette chanson, chanson pour l'Auvergnat, où il errait à la campagne, il voyageait un peu, et certains étrangers lui ont démontré des gestes de gentillesse, de bienveillance. Toi, cette chanson, toi l'Auvergnat qui sans façon m'a donné 4 bouts de bois quand dans ma vie il faisait froid. Toi qui m'as donné du feu quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés m'avaient fermé la porte au nez. Ce n'était rien qu'un peu de bois, mais il m'avait chauffé le corps, et dans mon âme il brûle encore, à la manière d'un feu de joie. Toi d'Auvergnat, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qui te conduise à travers ciel, au Père éternel. Elle est à toi cette chanson, toi l'hôtesse qui sans façon m'a donné 4 bouts de pain quand dans ma vie il faisait faim. Toi qui m'ouvris ta bûche quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés s'amusaient à me voir geler. Ce n'était rien qu'un peu de pain, mais il m'avait chauffé le corps, et dans mon âme il brûle encore, à la manière d'un grand festin. Toi, l'hôtesse, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qui te conduise à travers ciel, au Père éternel. Elle est à toi cette chanson, toi l'étranger qui sans façon d'un air malheureux m'a souri
lorsque les gens dans mon pays, toi qui n'as pas à pleurer quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés, criaient de me voir emmener. Ce n'était rien qu'un peu de miel, mais il m'avait chauffé le corps, et dans mon âme il brûle encore, à la manière d'un grand souhait. Toi l'étranger quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qui te conduise à travers le ciel, ô Père éternel. Il faut dire aussi que la raison principale que j'ai appris cette chanson de Georges Brassens, c'est que c'est la chanson la plus courte qu'il a écrite. Un autre thème qu'on voit ce soir ici dans cette soirée nostalgique, c'est le thème de la nostalgie. Et Georges Moustaki aussi, il a écrit plusieurs chansons en évoquant les plaisirs et les tristesses aussi du passé. Pendant que je dormais, pendant que je rêvais, les aiguilles ont tourné. Il est trop tard, mon enfance est si loin. Il est déjà demain, passe le temps, il y en a plus pour très longtemps. Pendant que je t'aimais, pendant que je t'avais, l'amour s'en est allé. Il est trop tard. Tu étais si jolie, je suis seul dans mon lit. Passe le temps, il y en a plus pour très longtemps. Pendant que je chantais ma chère liberté, d'autres l'ont enchaîné. Il est trop tard, d'autres se sont battus. Moi je n'ai jamais su. Passe le temps, il y en a plus pour très longtemps. Pourtant je vis toujours, pourtant je fais l'amour. M'arrive même de chanter sur ma guitare. Pour l'enfant que j'étais, pour l'enfant que j'ai fait, passe le temps, il n'y en a plus pour très longtemps. Pendant que je dormais, pendant que je rêvais, pendant que je t'aimais, il était encore temps. J'ai vu qu'il y a certains ou certaines parmi vous qui connaissaient toutes les paroles et qui chantaient. Alors, si vous en connaissez d'autres, n'hésitez pas à chanter comme ça. Alors, continuons avec ce thème de la nostalgie. Une chanson très bien connue en France et dans le monde entier, Les Feuilles Mortes, Autumn Leaves. Les paroles du poète Jacques Prévert
l'ère de Joseph Cosma. Et cette chanson a figuré dans un film de cinéma qui s'appelle Les Portes de la Nuit en 1946, alors juste après la guerre. Et quelqu'un chante cette chanson dans ce film, mais ce n'est pas Yves Montand qui le chante. Mais le film a échoué complètement, c'était un échec commercial et artistique sur tous les plans. Mais quand même, quelqu'un a eu l'idée de sortir un enregistrement de la chanson, Les Feuilles Mortes, un peu plus tard, 4 ans plus tard, en 1950, chantée par Yves Montand. Et cette chanson seule a eu un succès extraordinaire. Ça a été traduit, enfin pas traduit, mais une version en anglais a été créée par Johnny Mercer, c'est lui qui a écrit Moon River. Et Autumn Leaves a eu un succès encore plus grand que Moon River. C'est extraordinaire. Et cette chanson a été reprise et interprétée par tout le monde. Si vous recherchez sur Internet, vous trouvez des centaines de versions de cette chanson en français et en anglais. La version en anglais qui est peut-être le plus connue, c'est Nat King Cole. Mais j'ai vu même Eric Clapton une fois qui l'a chanté moins bien qu'Yves Montand. Yves Montand, un petit beurre, Day to you. C'était son anniversaire de 100 ans la semaine dernière. Il s'appelait à l'origine Ivo Levi, alors il était italien, il a été naturalisé français en 1929 et il a grandi à Marseille, alors pas très loin de Sète et de Narbonne où il y a d'autres chanteurs de groupe. Il était, comme beaucoup d'hommes de son âge, il était ami d'Edith Piaf. Et avec son soutien, il est devenu une grande vedette du musical aussi bien que du cinéma. Et il a même fait des concerts tout seul, où il a chanté, y compris un concert à l'Olympia de Paris en 1981. Et plus ou moins cette version de la chanson que je vais essayer de chanter maintenant. Je voudrais tant que tu te souviennes des jours heureux où nous étions amis. En ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Les souvenirs et le regret aussi. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu me chantais. C'est une chanson qui nous ressemble. Moi je t'aimais, toi tu m'aimais. Nous vivions tous les deux ensemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Que la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit. Et la mer efface sur le sable des pas des amants, les filles.
those summer kisses, those sunburned hands I used to hold since you've been gone. The days go on, and soon I'll hear a winter song. But I miss you most of all, my darling, and autumn leaves begin to fall. Stéphane Horth, chanté par, à l'origine par Yves Montand. Bon, nous allons traverser la Manche maintenant. Jake Thackeray, un ami de Georges Brassens, il connaissait aussi les autres chanteurs, Jacques Brel, Léo Ferré, tout cela. He was a cult hero, the great chansonnier who happened to be English. Born 27th of February 1938, died on Christmas Eve 2002. And he was born in Leeds. And that photograph, just there, is of the Parkinson Building at Leeds University, where I spent many hours translating stuff in and out of French and English, and I actually took my final exams. So got double affinity with Jake Thackeray. He was educated at a Jesuit college in Leeds. I wasn't. He studied modern languages, not at Leeds, but at Durham. And doing like, I think some of you here tonight, I know Stephen did, I know Jackie did, and possibly others who did modern languages degrees. Jake Thackeray also went and spent a year, initially, in France, in Lille, where he actually ended up spending quite a lot longer than a year. And I don't know whether it's as a result of Jake Thackeray's presence there, or whether that's why he went to Lille. But Leeds and Lille are twin towns, because they're single syllables starting with an L. And that photograph is taken just opposite that big windswept expanse in front of the Eurostar terminal in Leeds. And it's a street name sign, and it says Boulevard de Leeds. I'm not sure whether there's a legal street in Leeds. There never was when I was there. Jake Thackeray actually knew Georges Brassens, met him, and was the only person who persuaded him in the 1980s to 1970s probably, to come out of his native France and come and perform some of his songs. I was going to say in England, but it's actually in Wales at the University of Cardiff, where Jake Thackeray was the support act to Georges Brassens. I mentioned Jake Thackeray was educated at Jesuit College. Brassens et Thackeray, ils ont eu une éducation catholique tous les deux, mais ils étaient non pratiquants. Cependant, leur éducation religieuse a influencé leurs chansons, pas toujours de façon positive. Brassens, par exemple, a écrit une chanson sur une bonne sœur, la religieuse, qui est sortie en 1969. Il paraît que dessous son gros habit de bure, elle porte coquettement des bas de soie, feston, frivolité, fanfreluche, guipure, enfin tout ce qu'il faut pour que le diable y soit. Et les enfants de cœur ont des pensées impures. Alors, une religieuse, une bonne sœur, disons un peu sexy. Par contre, la religieuse de Jake Thackeray,
c'était Sister Josephine. Oh, Sister Josephine, what do all these policemen mean by coming to the convent in their grim limousine after Sister Josephine? While you, Sister Josephine, you sit with your boots up on the altar screen, you smoke one last cigar. What a funny nun you are. The policemen say that Josephine's a burglar in disguise. Big man Norman, 15 years on the run. The sisters disbelieve it, no, it can't be Josephine. Just think about her tenderness towards the younger nuns. Oh, Sister Josephine, they're searching the chapel where you've been seen, the nooks and the crannies of the nuns' canteen, after Sister Josephine. While you, Sister Josephine, you sit your farewell Benedictine before your au revoir. A right funny nun you are. Admittedly, her hands are big and hairy, and embellished with a curious tattoo. Admittedly, her voice is on the deep side, and she seems to shave more often than the other sisters. Oh, Sister Josephine, founder of the convent Pontoon, they're looking through your bundles of rare magazines after Sister Josephine. While you, Sister Josephine, you give a goodbye sniff of Benzedrine to the convent butchery gone. A bloody funny one you are. No longer will her snores ring through the chapel during prayers, nor her lustful moanings fill the still night. No more empty bottles of altar wine come clunking from her cell. No longer will the cloister toilet seat stand upright. Oh, Sister Josephine, slipping through their fingers like Vaseline, leaving them to clutch your empty crinoline after Sister Josephine. While you, Sister Josephine, sprinting through the suburbs when last seen, dressed only in your wimple and rosary. A right funny nun you seem to be. Alors, tous les deux, Brassens et Thackeray, ils ont écrit des chansons qui ne seraient pas tout à fait acceptables du point de vue politique aujourd'hui. Et des gens qui les accusent d'être carrément misogynes. Et franchement, Thackeray, il a écrit une chanson sur le Miss World Competition qui parle de breasts and thighs that tantalize me. Et il a même écrit cette chanson sur une femme qui connaissait bien sûr. I love a good bomb on a woman, it makes my day. To me, it's palpable proof of God's existence, a priori, a posteriori. Et vers la fin, please understand, I respect and admire the fairer sex, and I honor them every bit as much as the next misogynist. Alors, il vient d'être misogyne. Est-ce que j'ai sauté? Non? C'est bon? Bon. Pourtant, il a écrit une chanson où il y a une femme qui figure dans la chanson. Et cette chanson est plus ou moins un cri de cœur pour l'indépendance des femmes. The Hair of the Widow of Bridgerton.
she once was middle of breed, small and bonny at 42, with eyes were very unsettling blue, and what she thought she ought to do, she did, she did, she did. Whatever she thought she ought to do, she did to the middle of breed. My only darling's 10 years, and all my children grown. The house is empty, all the lovebirds flown. In place of widow's weeds, I'll let my coal black hair grow long, as glossy as a blackbird's wing, as cocky as its song. She found that she could please herself, she could cook the widow of Brie, swim in the sea when she felt hot, stay in bed when she did not, and she began to laugh a lot. She did, she did, she did, to sing and dance and laugh a lot, she did the widow of Brie. Sometimes she dropped the shot in and leave the bed unmade, and sit till evening on the esplanade. She'd sometimes go to church and call on Jesus by his name. She felt as any blackbird would whenever hunger came. She learned to play the violin, she did in the widow of Brie. And Saturday night at the drinking shop, she'd climb upon the countertop and fiddle till the dancers stopped. She did, she did, she did, stomping on the copper top, she did in the widow of Brie. And she was fond of fishing boats and all their bearded crew, and partial to a salty kiss or two. Some of them would gruffly whisper, "Marry me and stay," but blackbirds do their singing from a different bush each day. She had a massive motorbike, she had the widow of Brie, and so she could, when so she wished, ride back home early morning-ish, with the wind in her hair and smelling of fish. She did, she did, she did, and every time of a different fish she did the widow of Brie. And though she did no harm, her neighbours sniffed, as neighbours do, and day by day a cankerous racket grew. Some few of them, many a pair of front room curtains, twitched and shook with rage. She was wild as blackbirds are, they were in a cage. They came and broke her window panes, they did to the widow of Brie. They spat upon her cycle shed, they dragged her out of a Sunday bed. They cropped her hair, they shaved her head, they did, they did, they did. They chopped her hair, they shaved her head, they did to the widow of Brie. When her sobs and hiccups stopped, she tidied everywhere. She cleaned the shed, she swept up all her hair. Some few of them came back in shame to ask her would she stay. But if you ever startle blackbirds, blackbirds go away. She sold up house and bought a wig, she did the widow of Brie, and repenting undeterred, she thundered off to cause a stir in poor old bloody Scarborough. She did, she did, she did, forget the smith and the window pane, but at Brie I'm still the same. My hair will always grow again, it did, it did, it did. My hair will always grow again, it did, it did, it did, on the widow of Brie. Alors, le thème qu'on trouve partout dans la poésie, la chanson, la musique classique, la musique moderne, c'est l'amour. Tout le monde a chanté des chansons d'amour. Juliette Gréco, Romance, Édith Piaf, les Amants de Paris, Yves Montand, La vie en rose, qui est aussi le titre d'une chanson d'Édith Piaf. Georges Brassens, Les amoureux des bancs publics, Chartrené de Romance de Paris, et vous connaissez tous. Je t'aime, moi non plus. Et Brassens, il a écrit des chansons un peu particulières sur beaucoup de thèmes, mais sur l'amour. C'est un amour où il est soumis à la volonté de son bien-aimé. C'est une
chanson qu'il a sortie assez tôt, en 1956. Je me suis fait tout petit devant une poupée. Je n'avais jamais ôté mon chapeau devant personne. Maintenant je rentre et je fais le beau quand elle me sonne. J'étais chien des champs, elle me fait manger dans sa menotte. J'avais des dents de loup, je les ai changées pour des quenottes. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la touche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. J'étais dur à cuire, elle m'a converti, la fine bouche. Et je suis tombé tout chaud au rôti contre sa bouche. La dents de nez quand elle sourit, quand elle chante, et des dents de loup quand elle est furie, qu'elle est méchante. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la touche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. Je subis sa lotte, je file tout doux sous son empire. Bien qu'elle soit jalouse au-delà de tout, et même pire, une jolie pervenche qui m'avait paru plus jolie qu'elle. Une jolie pervenche un jour mourut à coups d'ombrelle. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait des yeux quand on la touche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. Tous les somnambules, tous les mages maudits, sans malice, quand s'écrasant trois, je subirai mon dernier supplice. Il en est de pire, il en est de meilleur, mais à tout prendre, on se pend ici, qu'on se pend ailleurs. S'il faut se pendre, je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait les yeux quand on la touche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. Brassens, 100 ans après-demain. Brassens et Thackeray ont écrit des chansons sur le mariage. Au cas de Georges Brassens, il était plus ou moins opposé au mariage, même s'il voulait établir un lien très fort avec sa femme. Et sa chanson qui s'appelle La non-demande en mariage, qu'il a sortie en 1967, inclut ces paroles-là. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main, ne gravons pas mon nom au pas d'un parchemin. Si vous le trouvez sur Internet, ou vous l'avez peut-être sur un disque, ça vaut la peine de l'écouter. Tandis que Jake Thackeray était fiancé, et c'était la veille de son mariage,
avec sa fiancée et il a sorti cette chanson dans la guitare. It strikes a balance between touching sentimentality and curmudgeonly comedy. The sweetest love song you're ever likely to hear that features the line "On a short lay a finger on the crabby old backface." Mais il faut dire, là il parle de sa belle-mère, de sa future belle-mère, pas de sa femme. Now we're agreed that we're in love. We'll have to face the la-di-da, the eyewash of the fancy pantomime. I love you very much. I'll try love, I'll build a crew with your gruesome Auntie Susan. I'll be calm, I'll play it cool. I'll let your tetchy uncles get the back across my heart. And I shan't get shirty when they say I look peculiar. I'll be nice to your ma, I'll come all over la-di-da. Although she always gets up my nose, I love you very much. And so I'll smile and I'll acquiesce when she invites me to caress her scabby cat. I'll sit still while she knits and whistles across my heart. And I shan't lay a finger on the crabby old bat face. I'll be polite to your daddy, frightfully la-di-da. Although he always moves me to my boots, I love you very much. And so I won't boo and hiss when he starts to reminisce. I won't drop off, I won't flare up. Go run sing used to score and how he won the war across my heart. But I'll have to grit my teeth when he goes on about his rupture. I'll behave at the wedding breakfast, I'll be la-di-da. So help me, hearty toasts and whiskey jokes, I love you very much. So help me, I'll force a laugh for the flicking photograph. So have no fear, I won't turn tame. I won't run amok when the females chuck confetti in my ears. And crossing the heart, love, I'll keep off the pain. We're up on our own, there'll be no more love, bloody love. I promise we just won't have the time. We won't have time for such fancy pantomime. I love you far too much. Georges Brassens et Jacques Thackeray ont tous les deux écrit pas mal de chansons sur l'attraction physique, y compris une chanson qui a fait scandale en France, enfin moins en France qu'en Angleterre, quand quelqu'un que Stephen connaît bien, Terence Blacker, et il a chanté sa version en anglais devant un groupe de femmes du Women's Institute. Et ça n'a pas très bien marché. Mais la chanson s'appelle Fernande. Et il pense d'une activité solitaire où il pense il imagine certaines femmes et l'effet qu'elles ont, ces femmes-là, sur son corps. Il dit quand je pense à Fernande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Mais quand je pense à Lulu, là, je ne bande plus. La bandaison, papa, ça ne se commande pas. Alors, ceux d'entre vous qui comprennent bien le français, vous comprendrez pourquoi cette chanson a fait scandale. Et Jake Thackeray a écrit sa propre chanson sur l'attraction physique, qui s'appelle The Lodger, 1971. My landlady
had 3 lovely daughters. They used to come and make my baby stay. They used to come and clean my living quarters, but their mother made quite sure they didn't stay. There was Mary, she seemed cherry. There was Helen, she seemed well truly skeptical about my qualities. There was Judy, she was truly well proportioned, but a caution brought exhaustion on my aching arteries. But I was wrong. They weren't at all impervious to the possibilities of my romance, and I sensed a certain girlish nerviness in the way they folded my pajama pants. And I was around for Nick one night, sweet little Mary, like a fairy as I lay sleeping, came creeping to my side. She was mine, it was divine, but we were doomed, for very soon into the room came Sister Helen, and she cried. Mary, go to bed. Off Mary went. Now, young man, Helen said, for your punishment, we mustn't have a fight. We mustn't make for out. Turn off the light. It's my turn now. Well, I was young and relatively vigorous, although I still protest my innocence. By temperament, I'm strictly unpolygamous, and if I sin, I sin in self-defense. Nevertheless, I must confess I wouldn't miss that sort of bliss, and when it ended, I was rendered comatose. When loud and clear, very near, in my ear, a loud voice spoke, and I was awoken from my post-coital doze. Helen, go to bed. Helen went away. The young man, Julie, stayed. You will have to pay. You've blighted Helen's charms. You've filched her purity. Open up your arms. Come and filch me. Well, I was amazed and really rather tired. I thought I didn't know that I could give. A little kick was all that I desired. But I'm British, so my upper lip was stiff. She was chaotic, idiotic, quite exotic and ecstatic, acrobatic and emphatically mine. All to no good, for when I could open my eyes, to my surprise I saw her mother looking into mine. Julie, go to bed. Julie left the scene. Now listen, Mom, I said, I know the old routine. I'll do what you like, but I shall be vexed, and I'll bloody well go on strike if Grandma's next. Bon, le dernier de nos chanteurs, compositeurs, ce soir, Jacques Brel, qui est né en 1929 à Jackie, tu dois connaître cette banlieue de Bruxelles, ayant vécu à Bruxelles. Mais il est venu travailler, chanter en France, et il a eu son premier grand succès en 1957 avec Quand on n'a que l'amour, encore une chanson de l'amour. Mais sa chanson la plus connue, la plus chantée, c'est sortie en 1959, Ne me quitte pas, après sa propre rupture avec l'actrice Suzanne Gabriello. On peut deviner qu'elle non plus n'était pas française avec Gabriello. Et c'était Ne me quitte pas, qui a eu un succès fou sur le plan international. Tout le monde l'a chanté. La version que j'ai entendue pour la première fois en anglais, c'était Dusty Springfield, If You Go Away. Et je ne sais pas si quelqu'un a vu Jacques Brel sur scène, mais sa façon de se comporter, c'est tout à fait différent de la façon du style de Passant. C'était beaucoup plus expansif, expressif, avec un grand orchestre, avec des violons, des tambours et tout. Alors, ne me quitte pas.
Là, vous voyez très bien dans cette photo pourquoi tous ces chanteurs sont morts. Parce que dans les photos, ils fument tous. Brassens, la pipe, Yves Montand, une cigarette, Jacques Vallée, une cigarette. Alors la leçon pour vous, c'est si vous fumez, vous allez mourir. Bon. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublie les temps, des malentendus, et le temps perdu, de savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, l'amour sera joie, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu deux fois le cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ce roi, mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. On a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il est, paraît-il, des terres brûlées, donnant plus de blé que mes merveilles. Quand vient le soir, pour que le ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'émoustillent pas. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Je ne vais plus pleurer, je ne vais plus parler, je me cacherai là à te regarder, danser et sourire et à t'écouter, chanter puis rire. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien. Mais ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. I did hear somebody shout a French word. Encore. Encore. Just so happens, I've got a song about La Madeleine de Proust. There's an adjective in French, Proustien, which means the evocation of an earlier, happier time provoked by the sensation of smelling or tasting something in particular. And as it says here, un jour, en mangeant une madeleine trempée dans du thé, l'écrivain Marcel Proust s'est trouvé soudain envahi d'un plaisir délicieux. Le goût de ce petit gâteau a fait ressurgir en lui des souvenirs et des sensations
sensations de son enfance. I expect you've all read À la recherche du temps perdu, recently, if not in the original French, in one of the many translations that exist. I must confess, I've not read all of it. I've started it, but didn't finish. But reading that bit, which is in the first volume, by the way, so you don't have to read it. I found myself wondering whether this phenomenon actually does happen. And I thought, well, yes, from my own experience, it does. There are certain smells and tastes that I've experienced in the dim, distant past, in my youth, where if I smell them or taste them these days, they bring back instant memories, more than memories. You relive, you transport it to a different time and place. So this is a little song I wrote based on what happened in Marcel Proust's À la recherche du temps perdu. So it has a connection to the French club, Colette, don't panic. School term was over, so I set off from Dover in search of some sun further south. With my bag and guitar, I journeyed quite far. I hitchhiked down the road to its mouth. Hadn't eaten all day when I got to Marseille, so I busked for a bowl of fish stew. It's anyone's guess what's in bouillabaisse. Dead things from the sea, it's quite smelly. Now each time I smell fish, I can still taste that dish and feel the fire from its spice in my belly. Sniff, sniff, have a good whiff, suck the air through the back of your nose. Feel the elation as a powerful sensation spreads from your head to your toes. Feel happy, feel glad again, like Proust with his Madeleine. Be transported through time and through space. A quick blast from your past can change your mood fast and put a big smile on your face. There's a town in Bavaria with a large open area where thousands descend each October with a K. They come for the beer, and though it's quite dear, most of them don't go home sober. I went there one night for a drink and a bite. Gourmet food, it certainly wasn't. Sausages or cabbage and pickled beetroot, and I spilled most of that down the front of my suit. Now when I'm out and about, if I smell sauerkraut, I feel instantly pissed as a newt. Sniff, sniff, have a good whiff, suck the air through the back of your nose. Feel the elation as a powerful sensation spreads from your head to your toes. Feel happy, feel glad again, like Proust with his Madeleine. Be transported through time and through space. A quick blast from your past can change your mood fast and put a big smile on your face. We'd been wed a short while when we bought an old pile. It had many original features, but no mod cons at all. There was damp up the wall, and we shared it with small furry creatures. We stripped paint from the doors, the stairs and the chairs. We smothered the dresser in polish. It warmed on the tin of the solvents within. I ignored it, that wasn't too bright. In fact, it was lax, and now the smell of beeswax makes me instantly high as a kite. Sniff, sniff, have a good whiff, suck the air through the back of your nose. Feel the elation as a powerful sensation spreads from your head to your toes. Feel happy, feel glad again, like Proust with his Madeleine. Be transported through time and through space. A quick blast from your past can save your mood fast and put a big smile on your face, yes it can. A quick blast from your past can change your mood fast and put a big smile on your face.
time to stop now. So thank you all very much for coming. Merci beaucoup d'être venu. It's wonderful to see you all. Really, absolutely fantastic. Some of you not seen for decades. Sarah and Jane. I do have. C'était une grande surprise, n'est-ce pas? On ne savait pas, vous pouviez chanter. Avec des belles paroles. La plupart du temps. Alors, vous avez beaucoup aimé ça, n'est-ce pas? Vous avez trouvé que c'était très joli, très bien. Et est-ce que vous avez des questions à poser à Allez-y. Allez-y. En anglais ou en français? Italien, Deutsch, espagnol. Vous avez par hasard des copies de votre CD? Oh, glad you mentioned that. I do have a few left over, but who really went for. I actually, Stephen actually seen one of the tracks, or two of the tracks, I think. But I had a load of these produced just before the lockdown, so I was hoping to sell them around the folk clubs that I go to, and I managed to get rid of one batch, but I've got a whole load left. You're welcome to take one, no charge at all, but if you feel minded to do so, I'd be very grateful, as would some Somali and Afghani families, if you would make a donation and a suggested amount of £10 towards the Epsom Refugee Network, which is just starting to welcome some families from Afghanistan here in the borough, and they're being supported by volunteers, and they're in dire need of funding. So if you would, if you want to take if you don't want to take a CD, just give us some money anyway.